Baik, kita akan menanam. Inilah contoh bibit yang baik. Kita masukin seperti ini. Ya, ini padatkan sedikit. Sudah itu kita masukin. Ya, selanjutnya ini adalah proses pemindahan benih ke media tanam. Ya, ini bibit yang sangat bagus. Ya, sesuai, tidak etiolasi. Iya. Iya, ini sengaja saya buat seperti ini, tidak ada menggunakan pompa. Ya, menggunakan pompa. Jadi sebetulnya ini menggunakan pompa semula, tapi karena saya coba tanpa menggunakan pompa, jadi nanti kita lihat hasilnya apakah ini nanti akan berhasil. Ya, ini saya tutup aja seperti ini. Ya, biasanya kalau begini kita ada kendala karena saya tidak menggunakan atap, ya terbuka saja. Ya, kendalanya biasanya di hujan. Nah, kalau masa tanaman masih kecil seperti ini rentan sekali timpa air hujan, dia bisa patah atau hujan yang lebat sekali. Kedua, biasanya ini airnya akan bertambah. Jadi karena terbuka tidak ada atap, jadi itu juga kendala. Nah, nanti kita lihat saja. Ini percobaan saya tidak menggunakan atap. Apakah berhasil atau tidak? Ya, akan lanjutkan nanti membuat video selanjutnya. Nah, bagi Anda yang mencoba ini tanam seperti ini, ya harus kita coba dulu apakah berhasil atau tidak. Ya, sebetulnya hidroponik itu mudah, tidak perlu mahal. Ya, seperti ini sangat-sangat murah. Dan kita bisa lihat ini nah tanamannya. Ya. Ya. Nah, ini airnya statis, jadi tidak ada sirkulasi mesin, tidak menggunakan listrik. Jadi murah meriah. Ini buat menggunakan bahan-bahan bekas. Ya, seperti ini. Ya, kebetulan saya habis pindah rumah, jadi ya belum begitu sempurna pengerjaannya. Ya, ini juga mengurangi biaya sebetulnya. Ya, baik, terima kasih. Kalau ada pertanyaan silahkan komen di YouTube Hidroponik Rumahan Pontianak.
komen, kalau mau juga WA juga bisa. Ya, saya senang membantu. Sebetulnya saya sudah hampir 3 tahun berhidroponik, dan ini karena saya pindah rumah, maka saya membuat lagi di semula sebelum sudah saya bongkar-bongkar. Oke, terima kasih, semoga sukses ya.